أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Таханлера кху хазачу сийлахь Къуръан беттачу мархий бутт чохь вай дийца, Дала мукъ лахь, дийцаре дийр ду сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадис, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дена дуьхьал кхетар къематчу дийнахь. Цуьнга бехк баккхар, и дуьненахь шена Ӏеса хиларна, АллахӀана Ӏеса хиларх, ша аьлларг цо ца дарх, цунах бехк боккхуш, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо шафаӀат дийр ду я дац шен дена, керста хилла волчу. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Хьадис Бухаричо дийцина ду, Абу ХӀурайратах, Дела реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчанах дийцира Абу ХӀурайрас. Элчано бохура, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь хьол дуьйцуш: يلقى إبراهيم أباه آزر. Къематчу дийнахь ИбрахӀим пайхамар шен дена Азарна дуьхьал кхетар ву-кх. وعلى وجه آزر قترة وغبرة. Оцу Азар юьхь тӀехь ченаш юьзна, хьирчина меш йолуш, ченаш юьзна волуш вогӀур ву-кх иза, текхна, хьаьгна, хьаьшна. فيقول له إبراهيم, оцу хьолехь, оцу сийсазчу хьолехь шен да гичахь, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, эр ду-кх шен дега: ألم أقل لك لا تعصني, хӀай сан да, ас дуьнен чохь ца баьхнера хьоьга, ша бохучун муьтӀахь хила, шена Ӏеса ма вала ца элира ша? فيقول أبوه, оцу ИбрахӀим пайхамар дас шен кӀантега эр ду-кх: فاليوم لا أعصيك يا إبراهيم. ХӀай шен кӀант ИбрахӀим, тахана ша хьуна Ӏеса хир ма вац. فيقول إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар Деле доьхур ду-кх: يا رب، إنك وعدتني ألا تخزيني يوم يبعثون. Я АллахӀ, ахь шена чӀагӀо ца йиний къематчу дийнахь ша сийсаз вийр вац аьлла. فأي خزي أخزى من الأب الأبعد. Я АллахӀ, кху дийнахь шен да генаваларал сийсаз хӀун хир ду шена тӀедара? ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къематчу дийнахь шен дена дуьхьал кхетар ву, цуьнан да ширк тӀехь велла ву. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа аьлла волуш волу ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан да ширк тӀехь велла ву. Дела цхьаъ вар доцуш, Делаца мостагӀалла лаьцна, Деле тӀом хьебинчарах, тӀаккха Далла дуьхьал ваьллачарах мушрик волуш велла ву ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да. Пайхамар ша хилча а шен дена дан гӀо дуй цуьнан ширк тӀехь и стаг велча? Дац. ХӀокху хьадисо гучудоккху вайна иза. ХӀунда аьлча ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиларх чӀогӀа сутара вара шен да оцу дин тӀехьехарна тӀехь, шен дена хьехам барна тӀехь. И да ислам дин тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь нисван гӀерташ. ХӀунда ислам дин? Адам пайхамарна тӀера, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, тӀе цу тӀе кхаччалц мел хилла волуш волу пайхамар кхайкхинарг ислам дин ду. ШарӀаш баш-баш хилла, амма иӀтикъад, Дела цхьаъ вар, ийман, Ӏакъидат долуш долу хеттарш, оцуьнгахь, оцу гонаха ша берш цхьаьна тӀехь хилла бу уьш, ислам дин тӀехь. Оцу шен дега бусулба хила бохуш, Дела цхьаъ варна тӀе вола бохуш, шен дега кхайкхира цо, кхайкхадарх чӀогӀа шега дега кхайкхира цо, делахь цуьнан да вухавелира. ХӀунда Дала Къуръан чохь сурат Марьям чохь дийцинарг дийцира. Дала хӀун боху: «واذكر في الكتاب إبراهيم». Ахь хьахаве хьайна жайни чохь ИбрахӀим-пайхамар. «إنه كان صديقا نبيا». И хиллера бакъдерг дуьйцуш, бакъдерг дӀахьош волу пайхамар хиллера боху АллахӀ Дала. «إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا». Я ИбрахӀим, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إذ قال لأبيه», цо шен дега элира: «يا أبت, хӀай сан да, لم تعبد, ахь Ӏибадат хӀунда до, لا يسمع ولا يبصر, хезаш, гуш воцчунна? ЖӀарна Ӏибадат деш хӀунда ву хьо, шен да? Гуш яц и жӀар, я хезаш яц, цунна Ӏибадат деш муха ву хьо? ولا يغني عنك شيئا, хьуна цхьана хӀуманца кхачам беш йоцуш йолу хӀуманна. يا أبت لا تعبد الشيطان, хӀай шен да, оцу шайтӀанна ма де ахь Ӏибадат», элира цо. «إن الشيطان كان للرحمن عصيا». Баккъалла и шайтӀа АллахӀ Далла Ӏеса ду хьуна. «يا أبت», ИбрахӀим-пайхамар Дала Къуръан чохь дуьйцуш ма ду цунна хьал, шен дега цо аьлла: «ХӀай сан да, إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا». Ша баккъалла ма чӀогӀа кхоьру-кх, хӀай сан да, элира цо. Верзахь нийса хир долу дин тӀе, Дела цхьаъ варна тӀе верзахь, ша кхоьру-кх АллахӀ Делера хьох Ӏазап хьакхадалар, хьо шайтӀан доттагӀа хиларна кхоьру ша, шайтӀан авлияъ хьо хиларна кхоьру ша, хӀай шен да. قال, цуьнан дас Азарс элира: «أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟» ХӀай ИбрахӀим, хьо шен делашца дов даьлла ву, шен жӀаршца? Ша делий бу бохуш Ӏалаьцна йолу жӀарш, цаьрца дов даьлла ву хьо, хӀай ИбрахӀим? «لئن لم تنته لأرجمنك». Нагахь санна хьо вуха ца кхетахь, айхьа бохучух, ша баккъалла тӀулгаш тухур ду хьуна, хӀай шен кӀант, элира цо шен кӀанте. Азар ИбрахӀимига шен кӀанте элира: «Нагахь санна ахьа айхьа бохуш долчу хӀуманна тӀера хьо юха ца валахь, ша тӀулгаш тухур ду хьуна, واهجرني مليا, гена вала шена. Гена вала, ша Ӏаддуьйтий дӀагӀо, дӀавала шена бӀаьргаш тӀехула», аьлла, дас тӀе ца лецира цуьнан даӀва. Дийнахь, буса, массо а хьолехь шен дега хаза дуьйцуш, массо а агӀо шен дена тӀе вахара иза дийцарца, бусулба дине кхайкхарца. Амма цуьнан дас жоп ца делира цунна: «واهجرني مليا, гена вала шена, хӀай шен кӀант». Дела цхьаъ варе ша кхайкхаш, къобал ца дира Азарс. Амма тахана, къематчу дийнахь хьакхаьчча, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен да гича цуьнан ченаш буьзна, хьирчина месаш йолуш, кхеравелла Ӏадийна волуш, и Делан Ӏазап шена гучудаьлча Ӏадийна волуш, веара и шен кӀант волчу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Халилур-Рахьман, АллахӀ доттагӀа ву аьлла волу ИбрахӀим ма ву и. Оцу ИбрахӀим шен да оцу хьолехь шена гича, оцу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, эр ду-кх боху элчано, Ӏалайхиссалам: «ХӀай шен да, ша дуьнен чохь шена Ӏеса ма хила ца элира хьоьга?» Яъни шен суннатан муьтӀахь хила, ша бохучун муьтӀахь хила, и Дела цхьаъ варе волуш шеца аьлча: «ХӀан-хӀа, шена гена вала, хьо юха ца валахь, ша тӀулгаш тухур ду хьуна», аьлла, и ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къахка ма вира цуьнан дас, цуьнца иман а ца диллира цо, оцу шен ширк тӀехь велира. И велча, къематчу дийнахь элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьал хьадуьйцу-кх вайга. Муха? И веача шен кӀанте дехар деш: «ХӀай шен кӀант, шена дан гӀо дац хьан тахана? Ша тахана ма гӀо, сийсазчу хьолехь ву», аьлла. И шен да иза хьолехь гича, ИбрахӀим Дала куц хӀоттийна ма ву: «بأنه لأواه حليم», чӀогӀа кӀеда-мерза дика стаг хилла ву иза аьлла. ЧӀогӀа кӀеда-мерза дика стаг хилла ву иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа дина ма хилла АллахӀ Деле, Сурату Шуъара чохь ду иза: «ولا تخزني يوم يبعثون». Я АллахӀ, къематчу дийнахь ахь тхо хьалагӀоттучу дийнахь со сийсаз ма ве ахь аьлла, доӀа дина хилла ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, боху, хӀора пайхамаро дина доӀа ду, оцу массо а пайхамарна Дала церан доӀина жоп делла. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къоман доӀа дина: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, хӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа а керста ма вита ахь. Дала цунна доӀина жоп делла, дерриг а къам буху дахийтина, тӀуфан. Ерриге а Дала хиш тӀедовлийтина, хӀаллакбина уьш. Иштта кхиболу пайхамарша, массо а пайхамаро шаьш доӀа дина, АллахӀа царна жоп делла. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, масалан, цкъа а цхьанне хьалха делла а лур доцуш долу паччахьалла ло ахь аьлла, цкъа а хӀокху дуьнен тӀехь Адам-пайхамар тӀе къематде даллалц хилла а хир доцуш долу доккха паччахьалла, ницкъ белла, мехаш цунна омранца а лелочу Дала ю Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Амма сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цо шен дуьхьа уммат къематчу дийнахь царна шафаӀат дайта аьлла, Дала цунна жоп делла. АллахӀа цунна шафаӀат бухахь нисдойла вай. Иштта хӀокху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо дина долуш долу доӀа хӀун хилла, Къуръан чохь Дала хьа ма-аллара: «ولا تخزني يوم يبعثون». Я АллахӀ, аса къематчу дийнахь тхо хьалагӀоттучу дийнахь со сийсаз ма велахь аьлла, и доӀа дина хиллера ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо цу дийнахь эр ду-кх тӀаккха: «يا رب إنك وعدتني ألا تخزني». Я АллахӀ, ахь ша къематчу дийнахь сийсаз вийр вац аьлла доӀа ца динера ша, шен доӀа, ша сийсаз ма велахь аьлла ма динера хьоьга. «فأي خزي أخزى من أبي الأبعد». Я АллахӀ, тахана хӀара сан да жоьжахате вахана. Ахь и жоьжахате вахийтича, и вевзачарна и вевзар ву жоьжахатехь, ялсаманехь болчарна и вевзар ву, хьуьлланиг ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, да ву бохуш, цуьнга хьежа а хьоьжуш нах, тӀаккха ша сийсаз хир вац, и шен да генаваларал сийсаз хӀун ду шена? Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала ИбрахӀиме эр ду-кх тӀаккха: «إني حرمت الجنة على الكافرين». ХӀай ИбрахӀим-пайхамар, хӀай шен доттагӀа ИбрахӀим, ша керста нахана шеца ширк динчарна, ша шеца ширк динчарна, и шен ялсамани хьарам йина ву. Цу чу цкъа а вохуьйтур вац хьуна ша, хьан да и валахь, я ИбрахӀим. Цхьа а чеко йоцуш, хадам беш дош ду иза, я ИбрахӀим. Делахь Дала ИбрахӀим-пайхамар сийсазаллах кӀелхьарвоккхур ву, хӀунда цо дина долу доӀина Дала жоп ма делла: «رب لا تخزني يوم يبعثون، ولا تخزني يوم يبعثون». Я АллахӀ, къематчу дийнахь со сийсаз ма велахь аьлла, ИбрахӀим-пайхамар доӀа дина, Дала цунна жоп делла. АллахӀ Дала и сийсаз войтур вац. Муха? АллахӀ Деле ИбрахӀим-пайхамар доьхур ду боху элчано, Ӏалайхиссалам: «Я АллахӀ, ша хьоьга доӀа ма динера, ша сийсаз ма ве». «فأي خزي أخزى من أبي الأبعد». Тахана хӀара шен да хӀоккхул генаваларал шена сийсаз хӀун хир ду, я АллахӀ, аьлча? Я ИбрахӀим, ша хьан да и валахь, жоьжахати хьарам йина ву мушрикашна, керста нахана. Ша и хьан да валахь цу чу вохуьйтуш вац, хадам беш. Хьажал хьайн когашкахь хьайга хӀун ю аьлла, АллахӀ Дала цуьнан дех дабуӀ зийгӀа йийр ю боху хьадисехь. ЗийгӀа хӀун ю аьлча, иза оьрсийн маттахь аьлча дика хӀокхуьйту вай гиена олуш, цхьа жӀаьлех тера йолуш, жӀаьла дац, и лом дац, цу юккъара хӀума ю иза. АллахӀ Дала оцу зийхане хӀунда хуьйцуш ву иза боху? ЖӀаьла а дина, ца дина цунах Дала, хьакха а ца йина цунах, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан да ву аьлла, АллахӀ Дала хӀара ИбрахӀим нахана тӀе пӀелг хьежош, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан да ву хӀара, Азар ву жоьжахатехь верг бохуш, нах и шен дега хьаьжча ша сийсаз хир ма ву аьлча, АллахӀ Дала цуьнан дех зийгӀа йийр ю боху. Дала хуьйцур ду цуьнан хьал, масха йийр ю, Дала хуьйцур ву иза, гиенах йийр ю Дала цуьнан дех, когаш тӀе а лаьцна, и гиена жоьжахати чу кхуссур ю боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьанне АллахӀ Дала кхоьллинчу халкъанна цуьнан да хилла и хоуьйтур дац АллахӀ. АллахӀ Дала цунах зийгӀа йича, цунах и гиена хилча, цунах болуш болу уьйр, безам дӀабер бу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу зийхе. И цуьнан гена вер ву, АллахӀ Дала аьллачу хенахь: «Я ИбрахӀим, хьажа хьайн когашкахь хьайга хӀун ю», аьлла, дӀахьаьжча, цуьнан шен да гиена хилла карор ю, цунах къаьхкар ву ИбрахӀим. АллахӀа когаш тӀера хьалаьцна жоьжахати чу кхуссуьйтур ю зийх. И гиена. АллахӀ Дала, сий долуш волчу АллахӀ Дала пайхамарше и хилча, цуьнан да ялсамане вохуьйтур вац, АллахӀ цхьаъ варна тӀехь Далла муьтӀахь хилла, шега ваийтина пайхамар муьтӀахь хилла и ца хилча, АллахӀ Дала ялсамане хьарам йина, ша бохуш дерг нийса дина тӀехь и ца хилча. ХӀокху хьадисехь вайн дуккха а пайданаш бу, хӀунда аьлча адам шен да, нана, зуда доьзалш къематчу дийнахь гург хилар хоуьйту вайна, хӀунда аьлча ИбрахӀиман шен да гур ву, хӀора стагана шен да гур ву, ваша гур ву, зуда гур ю, доьзалхо гур ву, хӀоранна къематчу дийнахь вовшийн нах гур бу, шена зулам динарг гур ву, шена бале ваьлларг гур ву цу дийнахь. Иштта хӀокху хьадисо вайна юху пайда хӀун, къематчу дийнахь ахь мел чӀогӀа адамо иман дилларх, и мел дохко валарх, и пайде ца хилар гойту, хӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим волушшехь пайхамар, цуьнан дена а пайда ца бина, эццахь иман диллина ма ву: «اليوم لا أعصيك يا إبراهيم». Ша тахана хьуна Ӏеса хир вац хьуна, шен кӀант, аьлча. Цу дийнахь пайда ма ца би цо диллинчу иймано. Цу дийнахь дохко валарх, цу дийнахь тӀекхиарх стагга эццахь чоте дац иза. Кху дуьнен чохь долчу хенахь бара вай. Иштта хӀокху хьадисехь вайн юха пайда бо, АллахӀ Дала ИбрахӀим ваӀда кхочуш яр, Дала и сийсаз ца вар къематчу дийнахь. Цуьнан да гениг хийца а хийцина жоьжахати чу кхоьссина, хӀунда аьлча цуьнан да ша ма-варра а волуш, кхиболу нах санна жоьжахати чохь хилча, нахана вевзар вара, гур вара, хӀара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамар да ма ву бохуш, наха тӀе пӀелгаш хьежош ша сийсаз хир вац аьлча, АллахӀ Дала, хӀан, цуьнан дех зийхина гена, и жоьжахати чу кхоьссина, цхьанне дена цуьнан да хилий ца хоуьйтуш, сийсаз вуьйтур вац шен пайхамар. АллахӀ Дала лакха боху шен пайхамарш боху массо а хьолехь, цхьанне агӀо царна Ӏоттар ца йуьтуш. АллахӀ Дала адам шен луъучу куьйце хийца йиш хилар гойту вайна хӀокху хьадисо. Цхьаболу бусулба динехь цхьацца тафсиршкахь, пайхамарший, дай цкъа жоьжахати гӀур бац аьлла цхьацца акъвалаш даьхкина, царна а рад хуьлу хӀокху хьадисехь, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валиду ИбрахӀим, ИбрахӀим пайхамар да, ИбрахӀим пайхамар да аьлла нассангахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан аьлла ду иза? ИбрахӀим пайхамар да вогӀу аьлла, къематдийнахь. Цхьадолу тафсиршкахь и деваша вуй, иза хилли, бохуш, иштта цхьацца бес-бесара дийцина, делахь бух болуш, цхьа йолу Бухари чохь хьадеанарг хӀара ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен маттехула, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан аьлла хӀун ду? Валиду ИбрахӀим, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан да ву иза. Иштта АллахӀ Дала дабӀе хийцар хӀун ду боху Ӏеламчу наха, гиене хийцар. ХӀунда аьлча гиена хьайбанаш юкъахь уггар сонта хӀума ю боху гиена. Оцу кеппара цуьнан да хилла сонта, хӀунда аьлча оццул шен кӀант хьехар дарх, хьехам барх, оцу хьехаме ца хуьлуш, оцу шен дайша баьхначу тӀехь ву ша бохуш, дакъазалле тӀехь, тилар чохь, Дела цхьаъ вар тӀе ца вогӀуш, тилар чу велла иза. Оцу хьоло цхьанне кепара тӀаккха къематдийнахь цо тоба дарх, ийман чу варх, метта варх, цунна пайда ца бина. Оцу кепара къематдийнахь цхьанне бийр бац пайда, кху дуьнен чохь вай хьегна, кху дуьнен чохь вай Дела цхьаъ вина, оцу Элчан, Ӏалайхиссалам, суннат тӀехь даззалц вай. Шега ваийтина волу пайхамар шен кӀант ИбрахӀим къобал ца вира цо, Далла тӀе а ца вирзира Дела цхьаъ варца. Шен дайша лаьттинчу болу дин тӀехь лаьттар ву ша боху, жаӀарийн дин тӀехь лаьттара, иза АллахӀ Дала къематдийнахь цуьнан хьал муха ду, зийхне а хийцина, гена а йина цунах, АллахӀ Дала жоьжахати чу кхоьссина, ИбрахӀим Дала сийсаз ца вина. Оцо вайна хоуьйту, хӀора дегӀанна, أن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ХӀора дегӀанна ша динарг, цо динарг тӀехь хоуьйтур ду аьлла. ХӀора дегӀан дерг АллахӀ Дала дӀахоуьйту вайна. Иштта дуккха а вайн масалш ма ду, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀант хилла, дакъаза ваьлла жоьжахати чу вахана, Лут-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хӀусамнана хилла, иза шен ваийтинчу пайхамаро Дала бохург ца дина жоьжахати яхана. Дуккха а ду вайна хьадала масалш, амма АллахӀ Дала и Дела цхьаъ варца, шайга ваийтина пайхамар муьтӀахь хиларца, шен ниӀмате ялсаманеш ло, шен къинхетамца чу бохуьйту, амма шена Ӏеса а хилчахь, шайга ваийтина пайхамаран суннатан муьтӀахь ца хилча, АллахӀ Дала шен жоьжахаташка вохуьйту. АллахӀ Дала хьан гергарлонашций, хьо эцер варий, хьо вевзаш варий, хьан да дика стаг варий, хьо хьенехий тӀаьхьенах вуй, хӀара эцер тӀаьхьенах ву, хӀара саннаг ван вац, и хьенан тӀаьхьенах ву хаьа хьуна, хӀан-хӀа. Хьо лакхарчара хьуна пайда бийр болуш бац цхьанне хӀуманна тӀехь. Нагахь санна хьо ца хилахь, Дела цхьаъ вар тӀехь а, сийдолу элча бакъварна тӀехь а. Хьо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асарш, цуьнан лар тӀехь хьо дӀавоьдуш вацахь, хьуна бан пайда бац хьан гергарлонашца къематдийнахь Далла хьалха. Оцо вайна хьан хоуьйту, гергарлонца бан пайда балахьара, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бан пайда хир ма бара шен дена, Делан гергара мила ву цунна цигахь пайда бан. Бан пайда иштта хиллехьара гергарлонашца, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀантана бан пайда хир ма бара. Амма цунна бан пайда бац, хӀунда аьлча шен дас бохург ца дина, Дела цхьаъ ца вина цо, шен дена суннатан муьтӀахь ца хилла. Изанна гергарлонашца АллахӀ Дала лоруш бац къематдийнахь. ХӀора дегӀан ша динарг ду, цо динарг тӀехь хоуьйтур ду. Цундела вайн тӀехь хӀун ду, Дела цхьаъ варца, элча бакъварца, оцу суннат нийса хир болу новкъа тӀе довла хьовсарца ду, лекха волчу Дала со а, шу шен лазаме хир долчу Ӏазапех лардойла, оцу лекха волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.